Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala mujibati ni'matika wa rahmatika ya Allah ya Karim. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ibu-ibu, bapak-bapak, sederek sedaya, para jamaah salat subuh Masjid Mujahidin ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sedaya puji namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Kesyukuran kita ing subuh ingkang berkah menika mugi-mugi anggone ibadah salat kita dipun terami lan dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi anggone gesang kita wonten ing alam donya menika kita sedaya kalebet hambanipun Allah Subhanahu wa taala, hamba-hamba ingkang soleh, hamba-hamba ingkang merindukan kenikmatan surganipun Allah Subhanahu wa taala mangke wonten teng alam akhirat. Monggo kita sedaya ing dalam gesang kita menika kita ngatah-ngatahaken ibadah kita dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Allah sampun dawuh wonten ing dalam salah setunggal firmanipun, wa'budu rabbakum wa'budu lan pok nyembah sapa sira kabeh, pok ibadah dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Rabbakum ing pangeran sira kabeh, alladzi yuhyi wa yumit. Tuhan kita menika ingkang nguripi kita, boten kita mawon sing diurip-uripi, namung sedaya makhluk lintune teng jagat alam donya menika. Wa huwa yumit, lan kiyambakipun ingkang mejahi kita sedaya, ingkang binaasaken kita lan alam sedaya niku namung Allah Subhanahu wa taala. Alladzi yut'imuni, zat ingkang nyawisi maringi dedaharan pangan kita sedaya saben dina saben wengi. Alladzi yusqini, zat ingkang maringi nginum kita. Wa idza maridtu wa huwa yashfini, lan nalikane kita sedaya menika sakit wa huwa yashfini,
namung Gusti Allah ingkang maringi kesembuhan, maringi obat. Nalikane lara sakit kita wajib ikhtiar ke dokter, ke pengobatan herbal alternatif. Namung ujunge sing maringi saras waras sehat niku namung Allah Subhanahu wa taala. Niku gambaran pangeran kita, gambaran Tuhan kita. Mila kita dikengken ngibadah terus menerus sepanjang hayat kita. Nek iso mati dalam keadaan sholat, insyaallah husnul khatimah. Nek iso mati dalam keadaan tilawatul Quran, insyaallah husnul khatimah. Nek mati dalam keadaan mencari rizki karunia Allah, di daratannya Allah, di lautannya Allah, karena Allah ingin menafkahi anak istri kita, insyaallah mati husnul khatimah. Ibadah dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi apapun, dalam siang hari maupun malamnya. Qu'udau qiyamau wa qu'udau wa ala junubihim, dalam keadaan berdiri kita, dalam keadaan duduk-duduk kita, dalam keadaan lese-lese kita, tiduran-tiduran kita, sarehan-sarehan kita, semuanya demi untuk ibadah dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Puncak dari segala ibadah penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu hanya melalui ibadah salat 5 waktu. Boten wonten sanes ibadah lintune. Puncak ibadah kita dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala niku namung lewat salat kita. Ibadah 5 waktu dari subuh kita, duhur kita, asar kita, maghrib kita, isya kita, diteruskan tahajud kita, duha kita, solat sunnah kita yang mengiringi solat 5 waktu baik qobliyah maupun ba'diyah, solat wudu kita merasakan hadas napa niku kentut, mantun nguyok, mantun nising, sesegera mungkin ambil air wudu bersuci. Lantas kemudian kita ibadah dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala lewat salat 2 rakaat kita, salat sunnah wudu kita. Jadi ibadah paling puncak inggih punika ibadah salat, penghambaan diri kita dumateng ngersanipun Allah. Mila diwajibaken wong-wong lanang dari mulai akil balik, masa remaja, dewasa, ngantos sepuh, ambu lemah, diwajibno nek salat jamaah teng masjid-masjidipun Allah. Mergo niku bentuk puncak dari penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo nek salat sunnah untuk penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala teng griya-griya kita, teng omah-omah kita sedaya salat sunnah nika. Bisa duha kita, salat malam kita, salat qobliyah ba'diyah kita diteruskan setelah sunnah ba'diyah di masjid-masjid kita. Bisa kita teruskan di rumah-rumah kita. Ben napa? Ben omah kita mendatangkan, melahirkan aurah positif. Ora dinggoni demit, ora disoboni demit, ora disoboni toyul, ora disoboni kemaksiatan ning rumah tangga. Bendina padu anak bojo, anak ambek anak ambek wong tua,
Insyaallah nek omah kita ginakaken ibadah, puncak ibadah penghambaan diri kepada Allah lewat solat sunnah kita di rumah-rumah kita dengan membaca Al-Quran. Insyaallah omah kita, griya kita subur makmur adem ayem. Insyaallah mana kita nggih adem ayem. Insyaallah ora ana mara bahaya yang datang begitu tidak kita ketahui sebelumnya. Hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lan ibadah menika termasuk salat, termasuk ibadah napa mawon. Mboten salat mawon. Ibadah umroh haji wonten tawaf, wonten sa'i niku mesti diawali diwiwiti setunggalipun pelajaran ibadah bersuci toharoh. Jadi ibadah napa mawon awake kita niki kudu disuceni sik, termasuk hubungan kita bapak ibu suami istri, remaja remaji, menawi hubungan jima biologis suami istri yang sah yang halal harus dimulai dengan toharoh, bersuci, berwudu. Marine jima yo disuceni meneh mergo awake hadas cilik yo hadas gede, makanya disebut wajib adus gede mandi besar untuk menghilangkan kotoran najis kita di tubuh kita, di jiwa raga kita akan najis dan hadas kecil. Masih yo mayit, wis dadi mayit yo kudu disuceni. Rawong urip tok, pek salat tok disuceni, bersuci, berwudu, mandi, bersuci, toharoh, berwudu. Tapi wong pek mati, pek dikubur ya kudu disuceni sak resik-resike, dimandikan, dikafani, disolati. Niku mayit mawon kudu resik, napa malih kita sing tasih gesang menika. Jadi syarat mutlak ibadah menika inggih punika kita kedah saged njaga nyempurnakno anggone kita nyuceni awak kita. Lek ora duwe hadas gede cukup berwudu. Lek duwe hadas ageng mandi besar. Lek ora duwe pas hadas gede, hadas cilik mari nguyo, mari nising, mari ngentut, sesegera mungkin, secepat mungkin ambil air wudu. Betapa pentingnya toharo ini, betapa pentingnya bersuci berwudu ini ketika kita mau ibadah kapanpun dimanapun. Ngantos Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngante ngendika dalam salah satu setunggalipun sabdanipun, at-tahuru syatrul iman. At-tahuru utawi bersuci, berwudu iku satrul iman, sebagian dari keimanan kita sedaya. Separone iman, kari separone kita tuntaskan dengan amalan ibadah tertentu, tapi separone wis oleh separuh dengan wudu bersuci itu kita sudah melakukan ibadah separuhnya, tinggal separuhnya sholat, nopo ngaji, nopo nawon separuhnya. Jadi wudu niku ibadah wis mencapai puncak dari separuh dari seluruh amalan ibadah itu sendiri. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nek kita kaji pentingnya toharo bersuci menika, ngantos para ulama pundi mawon, ulama dalam negeri, ulama luar negeri, ulama tempo dulu, ulama tempo sekarang niku menawi miwiti ngarang buku niku mesti dimulai bab toharoh
niki menunjukkan bahwa bersuci niku penting kanggone hamba Allah sing pek marek ning Gusti Allah kudu suci. Coba kita cek, lihat satu persatu, misalnya dari beberapa kitab kita sebutkan 3 sampai 4 saja. Kita biasa baca fikih Islam, fikih yang paling sederhana, yang paling mudah, karangan Sulaiman Rasyid niku sing diwiwiti teng kitab menika mesti unine tulisane kitab Thaharah. Belajar dulu kitab Thaharah. Sulamut Taufik, kitab fikih yang lain yang populer di pesantren-pesantren tingkat dasar niku karanganipun Al Habib Abdullah bin Husain bin Thahir niku sing diwiwiti teng kitab niku inggih punika bab pasal tentang thaharah. Kitab Bulughul Maram mboten asing bagi kita, kitab Bulughul Maram karanganipun Ibnu Hajar Al Asqalani niku sing ditulis pertama, sing diterangno pertama nggih kitab bahasan thaharah. Ngantos rondok dhuwur-dhuwur malih kitab berjilid-jilid tentang fikih Bidayatul Mujtahid, kitab tebal dari jilid 1, 2 sampai 3 karangannya Ibnu Rus Al-Qurtubi niku sing diwiwiti tulisan jelasno inggih menika kitab thaharah. Niki mengingatkan bagi kita semua bahwa thaharah bersuci itu penting. Syarat pertama utama diterimanya amalan kita, bagaimana kita sudah bisa hendak berthaharah, sudah menyempurnakan belum kita niki bersuci kita, berwudu kita sebelum kita melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Menawi teng lingkungan sekitar, di rumah kita, di halaman kita, di jalan-jalan kita, halaman sekitar masjid kita niku menawi wis dijaga kebersihanipun, kesucianipun napa sing diraosaken secara zahir, insyaallah peninggal kita, meripat kita adem, insyaallah mana kita remen menawi sedaya menika bersih suci. Secara batin suci menika inggih punika mana kita menika terhindar dari syirik, kufur, kemusyrikan, iri, dengki, dendam, husumat, ghibah, namimah, fitnah niku bersih batin kita, pikiran kita. Sedaya perkawis sing elek-elek menika sing sabun kula sebetaken menika niku saged ngguguraken amal soleh kita. Mongko kita perlu atos-atos endi sing rusak amal soleh kita, tapi kita niki kata-katae boten nyadari. Ghibah, namimah, syirik, drengki, hasud, nyerempet, miyange ora along-along, ora matur ning Gusti Allah, ora curhat ning Gusti Allah, curhate ning dukun, diwai lemah, diwai banyu, diwai iki, kok nek munggah perahu iku jam sakmene dina iki. Allahu Rabb, naudzubillah niku tergolong syirik, niku tergolong kufur. Kok ora pede mek Gusti Allah. Ning ngarep niku wau kula pun jelasaken alladzi yuhyi wa yumit, alladzi yut'imuni wa yasqini wa idza maritu wa huwa yashfini. Namun Gusti Allah sing maringi gesang kita,
Sing bakal mateni kita ben urip kapan, umur piro, nalikane napa niku Gusti Allah. Sing maringi dedaharan kita nginum kita Gusti Allah. Nalikane kita lara diparingi waras, diparingi lara niku Gusti Allah. Sing maringi rezeki Gusti Allah. Lah gak sing ora pede marang Gusti Allah, marang Al-Qur'an, marang hadis Rasulullah. Titik dicoba urip seret rezekine, seret napane, sempit uripe, melayune ning dukun-dukun, ning kahin-kahin, ning paranormal. Naudzubillah. Muga-muga kita dijauhaken dari sifat kufur, syirik dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pentingnya bersuci, berwudu menika nomor setunggal. Berwudu sebelum tidur kita, sebelum sare kita niku menawi kita pejah, insya Allah pejah kita menika mati syahid. Sinten kula kepengin semerap, sinten sing boten pengen mati syahid tidak dengan susah payah di medan perang, nek gak ketembak, nek gak dipapas pedang, sambitan pedang, mati terkapar, darah keluar, bercucuran darah dengan sangat deras. Resiko nenek perang, nek gak mati urip dengan cacat niku wis biasa perang. Bisa kita bayangkan bagaimana saudara-saudara kita di Palestina dalam keadaan perang. Sing ora perang, anak-anak, ibu-ibu melahirkan ya jadi korban, tapi mereka semua mati syahid. Kita tidak susah-susah mati syahid di medan peperangan, hanya dengan tidur diawali dengan wudhu. Bila kita dicabut nyawanya Allah, nyawa kita dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, insya Allah dalam kondisi kesucian berwudhu kita waktu tidur, insya Allah kita mati syahid. Sebelum tidur kita berwudhu, bersuci dulu, insya Allah waktu malam kita akan dijaga oleh malaikat-malaikatnya Allah dari setiap kejahatan malam, termasuk para dukun niku kerjoe bengi, ora ana dukun kerjoe siang bolong, ora mandi. Kejahatan apapun dari setan, iblis, jin, termasuk tangan-tangan manusia yang kotor, yang keji, yang dolim, itu cara kerjanya adalah malam hari. Tapi ketika kita berwudu sebelum tidur, kita sempatkan berwudu, insya Allah kita dijauhkan Allah dari kejahatan malam, dari kejahatan makhluk-makhluknya Allah di malam hari. Insya Allah kita sebelum tidur menyempatkan diri kita untuk mengambil air wudu. Insya Allah dalam tidur kita akan dijauhkan dari gangguan jin, setan, iblis. Mergo paling enak jin setan niku nek menungso turu ditongkrongi. Mereka atau dia setan jin itu punya 3 ikatan jahat. Kita diikat di kepala kita, di dada, perut kita, dan di kaki kita. 3 ikatan inilah yang mengikat kita supaya kita tidur lelap cukup malam panjang. Ora tangi-tangi masih subuh, masih ono adzan, iku wajib ibadah di pagi hari subuh yang berkah, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ditaleni. Tapi ketika kita dalam keadaan tidur, kita wudhu dulu, insya Allah buhul-buhul ikatan ini tidak akan mempan. Insya Allah sebelum subuh kita dibangunkan Allah lewat para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Hei si fulan, bangun. Secara otomatis bangun. Wayai tahajud, wayai subuhan. Tangi karepe dhewe. Coba kalau tidak dalam berwudhu mesti abot. Tapi kita bisa buktikan ketika kita tidur dalam keadaan wudhu dulu, insya Allah ibadah-ibadah malam hari subuh begini insya Allah dimudahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dimulakan Allah Subhanahu wa ta'ala, bersuci, berwudhu, membiasakan berwudhu niku fadilane kathah, keutamaane kathah.
Di antaranya di depan itu tadi, insya Allah dosa-dosa kita semuanya guguran rontok dengan wudhu kita. Insya Allah dengan berwudhu itu derajat kita diangkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak nampak oleh manusia, pandangan manusia. Derajat manusia itu diangkat, tidak nampak oleh pandangan manusia seperti biasa. Tidak hanya kekayaannya, awake bejo, dagange batine akeh, setahun tuku tanah, setahun tuku kendaraan, setahun tuku iki, gak sampai setahun ulan tuku iki tuku. Mboten niku pandanganipun Allah menurut pandangan manusia. Derajate menungso diangkat niku paling tidak menungso iku seneng ibadah. Ora ketinggalan anggone ibadah dumateng ngersanipun Allah. Ora ketinggalan jamaah ning masjid Allah. Ora ketinggalan sedekah masih beras sak cuwil. Ora ketinggalan masih sedekah ben isuk ngeten iki disaseni para malaikat. Masih 1000, 2000, 5000. Cilik, tapi berkah. Ora keberkahan niku sing dipandangan menungso, ora pandangane Allah. Dengan gagahnya, dengan kekuasaan pangkat jabatannya di dunia, dengan kekayaannya mboten, tapi keberkahan diangkat derajat tiang munggoi Allah niko ziyadatul barokah, tambahi berkah anggone uripe gesangi. Masih orang mergawe ketoke ora sugih, tapi ya cukup iso nyekolahno anak, iso mondokno anak. Masih ya bekakas siji kadang mian ijenan nek ora ana belahe yo iso iku mondokno anak, yo iso iku nyekolahno anak, yo iso iku nguliano anak, ora katik ngenteni sugih. Hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, air wudhu yang biasa kita gunakan itu adalah bentuk skincare. Nek bocah nom-nom saiki khususnya ibu-ibu iku biasa glowingan dengan bedak atau apapun itu alat-alat glowing yang butuh dengan dana mboten sedikit, duit sedikit, duit bojo oleh miyang dientekno glowing ning salon-salon, urung ko wedake kering, wedake basah, wedake kering, pembersihne cleanere entek kanggo glow. Cukup ibu-ibu ingkang dimuliakan Allah, seringlah mengambil air wudhu. Air wudhu itu adalah bentuk skincare yang terbaik munggoi Allah, dan ini bisa dibuktikan menawi kita menika sering wudhu, insya Allah wajah-wajah kita berseri. Lek disawang seneng, masih ireng, hitam-hitam manis sedep, masih ireng ora putih-putih insya Allah wajahnya cukup bersinar. Apalagi di akhiratnya Allah, di hari kiamat, hari akhirat, bagian-bagian tubuh yang sering kita basuh dengan air wudhu besok di hari akhirat bersinar terang benderang, iso nyinari saat itu di mana hari itu gelap gulita, yang tidak punya senar dalam dirinya karena ibadahnya, karena wudhunya peteng derendeng raro dalan ketatap mergo dengan sering berwudhu, menjaga wudhu kita di akhirat insya Allah tubuh-tubuh kita bersinar menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mudahnya karena sinar dari tohara wudhu kita. Insya Allah dengan wudhu, membiasakan wudhu menika, insya Allah kita menika dipun paringi rahmat nipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya dengan berwudhu, setelah wudhu kita isapan masuk keluarnya nafas kita itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap nafas berarti setiap detik tak kita ambil nafas, kita keluarkan nafas, itu nilainya ibadah.
Allah memberikan pahala. Hanya dengan apa? Dengan berwudu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mila pentingnya wudu bersuci, membiasakan berwudu kapan saja, apalagi setelah berwudu. Setelah berwudu kita membebankan diri kita, mengiringi wudu kita dengan melaksanakan cukup 2 rakaat saja. Kita lakukan sholat sunnah wudu kita kapan saja. Sebelum subuh kita wudu, kita langsung sholat wudu. Mantun ngeten iki subuhan mantun ngaji, nek sik hadas nang wudu, sholat 2 rakaat sholat wudu. Duhur mantun duhur, asar masih asar, ora ono masalah. Jare salat asar mari asar Pak, ora ono salat sunah. Iku ya salat ba'diyah. Tapi nek jenengan berhadas mantun asar durunge maghrib, mantun asar berwudu, berapa kali pun Anda kita sedaya berhadas wudu, salat sunah 2 rakaat wudu mantun asar niki hal yang dilarang. Sebenarnya salat sunah boleh. Dasaripun sholat wudhu, ora ono larangan di waktu kapapun dan di manapun. Wudhu, sholat sunnah 2 rakaat, sholat wudhu. Niki dasar amalipun. Salah satu hikmah cerita, tapi cerita niki didhawuhaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Hebat dasarnya amalan wudhu dan sholat 2 rakaat sholat wudhu. Niku salah setunggale wekdal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di pagi hari niku sempat memanggil Bilal tukang adzan. Nek teng mriki wonten Kak Dur Abdurrahman tukang adzan, muadzin Bilal. Muadzin niku tukang adzan, adzana yuadzinu, isim fa'ilnya muadzzinun. Berhubung dulu tempo Rasulullah awal Islam